Omo belai kheno nangmani kok si do, omo secret kok si. O Asmen, Asmen Ansari bo oro Tripura o phaiya de, chini nogo phaiyo, yang yang guri bo video khaiya de. Bo ek number soitan se, ek number soitan tani hwnmale. Puila swkang phuru jatra phai phuru tole kahama bebohar khai ang bai. Kwtak second o phai phuru hwnkhe ang norok kaisa sanai. Ani yastan tong de yastan. Yastan bahaino ang TV gana rok khe romano si bo. Boni bag bisingo dawi tang thang pale ang nukliya. Ang bwkha naimani do, bo phai kho phuru ang yastan khulogwi si ani TV gana ro berai rwo. Hingke bo thangmani pore hingke no se nukliya. Hingke bono call khai swngmani si bo saya. Nukya hinwi sao ta. Hingke bo ekdom bo bwrwi bo lok no. Yang thang, yang sogo hingke bo jekhano boni girlfriend bo boni bwrwi bo tongnai ta. Bo belai kheno soitan bono, boni no, bono nirok ador ta khaidi, ador somador rok ta khaidi. Hingke bo bai tongnai khe nirok akhini sotorko khe ma tongnai. Aswk no kok. Ani nogo aphuru thudi hwnma si bo ani yastan rangchakni yastan nirok kanjak kheno da no. Bono tlang thangmani pore ang bono thudi hwnmani si bo thuani soya sikok ba, sikok ba thuani soliya ta majnai ble. Haini bagwino nirok bono mala hwnkhe nukla hwnkhe romwi tok bai di latha bai waisa bai sram saka sram khlai. Bukung kolok ni bisingo phano o omo khitong kolok rok khe belai kheno soitan akarjak. Omo ani last kok, nirok o Asmen Ansari bo borjak tong, bono nirok nukla hwnkhe hai soprago hai leng rogwi last khe togwi roi rohordi, jate ani yastan phirogwi manai jata. Mai rabaijak mano oro hwnkhe. Machine bai rok, machine bai. Oro hwnkhe la maya kho. Hakchal lamla mai bathang bai. Abo mai kotor jat khe bo dai rama bo. Thangni khe hindi bai bo thangya. O Maitri bridge o tlang di hindi. Bo naithok bai tlang lai. Maitri bridge o ni. Lama kaham khaijaknai yana. Omo de borok no. Paithak nok. Yang borok rubber de sido. Ang bo haino bai ni bwsani no, bai ni bwsani nok no. O joni. Tok bwtang hale. Kok, kok, kok. Wngkha bai ni bwsani rubber, borokni rubber kheto. Ama khe ang ta kaina hinwi. Oro doniya rok kaijak, doniya rok hinwi. Pusti bagan. Ang chini kheto naina phaio. Yang yalama para gana digini bo. Omo khe buini rubber bagan ta. Ruwa rok de tong ta. Bisa sagar liya. Omo khe chini mai. Omo khe ani buai rokni. Omo khe chini mai. Omo o lai tongya de, omo lai ni ari hinkhe yang chini yang mang do, yang khe buai bwsani je komo hinkhe chini yang mang no. Yang guri phunukgo. Mai. Rubber tongmani bagwi wngya. Da. Ma kisi jang laha, ma. Ma kisi jang laha. Cholo laha ble ma. Haya. Halo hamaya. Taklai flat wngjak ba. Yang di ruwa tongnai di ruwa. Oro, oro le ruwa tongnai bo tak le. Thangra. Ang khe thangra do yang kisa gurui gram. Ba, oro phaji da kha. O, sakla se. Achai phro, sakla je achai kho swkang. Ang kaijakmani 1 bosor, 2 bosor phro. Phaimani si. Oro le haliya mai. Chwng khaya do baga se rwo. Mai baga rwo. Boila. Wansa si omo khai tong tong si. Jabra, wansa si jabra rai tong si kheto o. Jug ase ni jug? Jug ase? Jug ase? Kuana? Ai, oi. Hekhane jug ase? Dor lage ami. Jug dorai ami. Ekhaneo ase. Kirijago. Rua tong thangliya. Mi, mi, rua tong ya do. Rua tong, rua, rua, rua. Rua tongo, rua se theng theng pas tongjak. Ekta jug dekse, ekta jug. Ekta jug dekse ami. Rua tong ar jaga, theng theng nugo. Ye rua tong ni kwbangma. Ye thanglaigra, nalina. Thang sirgoni no. Tei yakma sugra nukjago. বুঝছনি? যে বেটা চুর করে, সে বেটারও ধন বাড়ে, যে মালিকের চুর করতে, সে বেটারও বাড়ে। ও। হ্যাঁ। কারণ যারা চুর করে, তারা তো চুর করে সব ধনী হয়ে যায়। Rubber bagan tola o si sini rubber rajak. Je kom tabuk hwnkhe, tabuk hwnkhe omo khang khana ang khaknai do, omo khang kha hwnkhe ani nok bwskango si. Soi bo mwrwk tongo oro soi soi. Mai song tongla tabuk hwnkhe. Khangkha alu sotwi. Besi ya kwthang swk khorok bwswk bai chaloknai swngkha khe. Abo o nok kotoro, nok kotoro aswk chai sina. Je ani video rok nuknai rok le bo le kwbwi ma songnai ento. Bo kuno ani oro khokya, ang bai bo kuno bebohar haya khaiya. Ang haini rok prank khaima se prank bone. Bo sikha de, bo borok kaha si. Bo ang bai, ano bo bai hi si bo hoi tongo, borok hao. Omo hai bo ani yasano khogo hwnmani bo hai dala se fake si ang. Ang haini rok prank khaima se do. Prank khaya dwgla haba. Prank khaini le hata. Hwnkhe haya rok tama sukbai di. Khoroksa phatarni borok sak se matwi ador somador tole khaima rok naina. Chwng thangmani pore borok chwngno bahai khai, chwngno ador de khai, ador khaya de, borokni bepar. Hai phano chwng le phatarni borok phaila hinkhe chwng le bono respect rwui kaham kwrwng kheno tongroi charwi ma rw hwnwi aswkno. Hai rok ta uansukdi. Tini jora tei ani video oro no thasnai. Jotono hambai.